Juju bab-bei ma-bon lok. Ecche video bo sadharon controversial o pare. Ei video bo sana pore bohut jone gom no pebak, ar bohut jone sojjo guri no paribak. Kintu hoyekkani jinis ikkunu somoyot je dega jar, mane mui baddo oyong ei video bo banebatte. Te ami bege hobor pei, amar borsabas 3 mas sej ona pore amar Kothin Sibor Dano utsob suru oi. Jagai jagai, adame adame, hiyonge hiyonge Kothin Sibor Dan manan ba Kothin Sibor Danor program ayojon goron. Te Kothin Sibor Dan olode amattei pirithibit jidu jidu Chakma thei amattei biret ekko dol din, dangor din. Sene hub mone prane ami ei dinno dole dale mani, jidu odo sat, jidu pele dong sat. Kothin Sibor Dan judi pela oide oi, sibe olode amattei punyo haibar biret ekko sujog, sil palon guribar sujog, dhormoan janibar bujibar biret ekko sujog, aro se loge mon santi guribar biret ekko sujog. Sene amattei ami judi amar bijog sedi oi, history sedi oi, amar aju nanu dagi bohut age hoite Kothin Sibor Danno pale etton, dole dale pale etton, dole dale mane etton. Hintu se loge ikkunu je cultural program organize goron Kothin Sibor Dan sej ona porendi, siyen biret harap jinis dega jar ikkunu somoyot. Te cultural program do age hoite je suli age. Age alada elo, ikkunu alada. Ikkunu somoyot bej guri harap harap jinis dega jar, harap harap jinis suna jar. Te bojor bane ami Kothin Sibor Dano somoyot suni, e hobor o hobor harap jinis mane Kothin Sibor Danot gudi jai, sinik guri suni. Te siyen amatte biret ekkan dok nei hoda, goda jattotte biret ekkan dok nei hoda. Ami punyo guribonge lakkanot, punyo guribonge jagaganot, dol ham guribonge jagaganot amar bojong ham or, dhormo guribonge jagaganot amar odhormo or. Se jinissani loi jat tigi no thai, se jinissani loi dhormo tigi no thai. Te tumi degor bil ikkunu cultural program ole, Kothin Sibor Dan sej ona pore jokke cultural program organize guribak, sokkene gabucche gaburi romantic song, Bollywood song, ar onyo onyo gan loi tara naj gan goron, phurti goron. Ekkan hoda monot ragiyo, ei somoibo olode dhormo guribar somoi, drama guribar somoi noi. Ei somoibo olode punyo guribar somoi, entertain guribar somoi noi. Tar mane Kothin Sibor Dano meaning an hi thejalloi, tar motolob-an, ta orthoan hi thejalloi. Ami egadonni dole dale punyo guri ar egadonni hinahoi pap gurir. Cultural program do ortho bana najana gana noi, entertain gorana noi. Cultural program di pare, hintu hon dhoronor guri di para jai? Jikke cultural program judi dile oi, ami hi guri pari? Bhogoban Buddho je story agon, je jatoga agon, se kahani undoi ami hinahoi natok dege pari. Bhogoban Buddho story nineni ami manucchuno moddhe ekkan kind of natok dege pari. Ar balokkani jinis, jini nahi somajo moddhe dol ekkan message jai, manucchune ekkan dhormoan dole dale buji paron pa ba sinde guri paron pa, ami se jinissani dege pari do, sinikke cultural program judi oide oi. Te ama somajo moddhe dega jaide cultural program ortho bana entertain gorana, najana gana, romantic song oi, hijek karana, rongo gorana, sini dega jai. Onyo dejot judi ami sede oi, ba onyo jagat judi sede oi, Chakma uno bade, enikke cultural program judi goronne oi, tara dhormoan bugot ragene rage, dhormoan monot ragene rage, sob somoi mane enikke jinis deganne, je jinissan doi manucchuno moddhe ekkan dol message jai, aro je jinissan doi manucchune dhormoan buji paron pa, dhormoan hobor pan pa, sinikke jinis deganne. Te sinikke jinis ami guri pari do. Te sene je jinissani ama somajo moddhe bar bar dega jai, se jinissani loi hono jat balik noi, dhormo tigi no thai, sini olode jatto nangan do bodnam oboyo obo, se loge amar dhormoano nosto oi jebo lare guri. Hitte ami judi siyen amar tradition babine babi ami guritte oi, siyen amar ekkan bhul dharona. Siyen hono amar tradition noi. Sene ei jinissan amar ek ekjone bujana ar ek ekjone ei jinissano ugure hoda hona hub proyojon age. Mui sene bekkuno sidu hojoli gurim, iyen olode amar je sroddheyo bhante dagi agon, tarayo mana guri paron dole dale. Te tara judi mana goronde oi, mo ijebe ama manuchchune je sunibatte toyar thebak, tara judi dole dale bujedonne oi. Se loge je hiyong bane hiyongor management committee thai, tarayo mane ei jinissan ruge paron, bondo guri paron. Ar se loge je adamot je panchayot age, gamuro ba sidugor je murubbiun agon ba je gabucche gaburi agon, tarayo mane ei jinissani ruge paron. Te sene ei jinissani rugebatte, bondo guribatte bekkunottun chesta gorana dorkar. Hitte je jinissan ama somajjore unnoti no guribo, je jinissan ama somajjo tolat puribo, je jinissan doi amar somajjo harap obo, se jinissani amar tradition babanayo dorkar noi, se jinissani amar practice goranayo dorkar noi. Se jinissani amar totally bondo gorana dorkar, se jinissanittun amar durot thana dorkar. Se loge mui iyeno hom, je cultural program oi, je entertainment purpose-otte gora jai, se jinissani loi ami asole amar je mujungedi ettone je generation agon, sigunore ami borbad guritte. Ami tarare harap jinis sigette. Te ikkunu je generation je ei jinissani se se etton, digi digi etton, tara mone guribakke iyen olode amar tradition, amar dhormor ekkan part, sinikke porendi lare guri mone guribakkoi. Sekke mane je kothin sibodanor je essence-an age, se jinissan luge jebogoi. Aro ei jinissan manje harap guri lobak, harap guri ei jinissan buji jebakkoi. Sene bab-bei ma-bon lok, mor bego sidu hojoli, ami judi dhormoan tigi ragebatte sedi oi, jatto judi tigi ragebatte sedi oi, amar dole dale dhormoan palon gora puribo, ar sero hittendi amar jattore, somajjore dittide puribo. Dhormo nange ami odhormo no guribong, dhormoan doi ami hara no helibong, ar dhormoan jinik guri age ami sinik guri baje ragebar ami chesta guribong. Ei hodan hone hoi, mo hodan iyot duje dilung, bekkunore pattor durung.